بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين وبعد. Адэкӏэ къакӏуэр жэмыхьэт нэмэзра, жэмыхьэту нэмэзыр пщӏыныр, яни мэжджытым щыпщӏыныр. Япэрауэ ар щыӏэщ, ар зэрыщыӏэр абы теухуауэ иджмагь яӏэ щӏэныгъэлӏхэм. Жэмыхьэту нэмэз зэращӏыр. Уеблэмэ гьибадэтхэм я нэхъыфӏ дыдэхэм хабжэ. Икӏи жэмыхьэт нэмэз щыӏэкъым, мэжджытым щыпщӏын хуейкъым жиӏэу муслъымэнхэм ящыщ зыми зыри жиӏакъым. Ауэдэ гуэр къэзыпсэлъар рафидахьэра? Хэт рафида? Шиитхэм-тӏэ. Мис абыхэм жэмыхьэту нэмэзыр пщӏы хъунукъым жаӏэ. Ауэдэу зи ужь уиувэ хъунур зэикӏи щымыуэжу гуэныхьи къэзымыхьу щыт имамыращ жаӏэ. Яни езым я имам гуэр къежьэн хуейуэ поплъэт ахэр. А? Мис ар къакӏуэмэ итӏанэщ жэмыхьэту нэмэз щыпщӏынур жаӏэ. Мис абы ипкъ иткӏэ жумыгьэи яӏэ, жэмыхьэтуи нэмэзыр ящӏ. Ибн Таймия рахьималлах зэрыжиӏамкӏэ, я мэжджытхэр ябгынэри, я кхъэхэр мэжджыт ящӏащ. А? Я мыхьэр цӏыхуфӏщ, цӏыхушхуэщ жаӏэу, куэдэ яӏэт абыхэм. Мис абы я кхъащхьэхэм зыгуэрхэр тращӏыхьауэ, мис абы кӏуэн къэкӏуэжын, мис абыкӏэ езэш ямыӏэу, дэ мэжджытым дызэрыкӏуэмрэ нэхъыбэрэ макӏуэ. А? Мис апхуэдэу зэрагъэндзэжа ӏуэхур. Тэмэм? Мырауэ мыдрей ахьлу суннэ уал джэмаӏэм ауэдэ лъэпкъ жаӏа. Мыбыхэм псоми къыздащт ар зэрыщыӏэр. Зытемыхуа хъумэ, щӏызытемыхуар ар фэрд, хьэмэрэ суннэ, хьэмэрэ уаджиб. Жаӏэу мис а упщӏэра щӏызытемыхуар. Мыр ӏэмал имыӏэу мэжджытым ехьэлӏэн хуей, мэжджытым щыщӏын хуей жызыӏа щӏэныгъэлӏ щыӏэ. Уеблэмэ нэхъ захуэр ара, нэхъ пэжыр ара. Абы и дэлилу Къурӏэным щыщ аятхэр къахь, Пейгъэмбарым саллаллаху алейхи вассалам и хьэдисхэр къахь. Адэкӏэ акъылкӏи уегупсысу щытмэ, ара зэрыщытын хуейр жаӏэ. Къурӏэным щыщу аят къахьыр цӏыхур уеблэмэ зауэм ӏуту хъэуф нэмэз жыхуиӏэр, шынэм и нэмэз жыхуиӏэр. Ауэдэ нэмэзыр жэмыхьэту пщӏынущ жери къокӏуэ. Яни ауэдэу щыт пэтрэ, цӏыхур ихъуреягъкӏэ зыщӏрэ, бийм къихъуреихьауэ, мокӏэ бий, мыкӏэ бий, итӏанэкӏи жэмыхьэту фщӏы жери къокӏуэ. Уеблэмэ зы гупым ящӏмэ, ар ӏуокӏ, бийм и лъэныкъуэ макӏуэри, мыдрей гупыр къокӏуэри, ящӏ жери икӏи. Яни зы гупым ящӏамкӏи щхьэщыкӏкъым жи мыдрейхэр. Атӏэ псоми ящӏын хуей. Мис ар дэлил нэхъ ин дыдэхэм щыщщ жэмыхьэту нэмэзыр щӏын зэрыхуейм ехьэлӏауэ, мэжджытым епхьэлӏ. Мыдкӏэ суннэм къыхэщыжыр а псоми фщӏэ хьэдисра, Пейгъэмбар саллаллаху алейхи вассалам а мэжджытым къемыкӏуалӏэхэм я унэр згъэсыну мурад сщӏат жыхуиӏэ. Ауэ иужькӏэ къигъэнэжа. Къыщӏигъэнэжам и щхьэусыгъуэр сыт? Языныкъуэ хьэдисхэм къыхощыж абы щӏэс сабийхэмрэ цӏыхубзхэмрэ мыхъуатэмэ жиӏэу, ауэ ар а къыпытыр даиф жаӏэ. Абы нэхъ и пэжыпӏэр Тхьэм нэхъ ещӏэри, мафӏэкӏэ цӏыхум азаб цӏыхум иригъэшэч зэрымыхъунуращ жаӏэ. Къывгурыӏуа? Аращ жаӏэ щӏыщӏегъуэжар. Мис абы сытым икӏи къыхощ ар зэрыткӏийр егъэлеяуэ а жэмыхьэту нэмэз пщӏыным. Абы къищынэмыщӏауэ, зи нэ къэмыплъэ Пейгъэмбарым саллаллаху алейхи вассалам дей къыщыкӏуам, сыкъэмыкӏуэмэ хъуну, жиӏэу къыщыжриӏам, азэныр зэхэпхрэ жери, нтӏэ щыжиӏэм, нтӏэ, къакӏуэ, жэуап ет жери жриӏауэ щыта, уеблэмэ и нэ къэмыплъэ пэтрэ. Модэ хьэдиси щыӏэ, алейхи ссалату уассалам, жиӏауэ, азэныр зэхэзыхыу абы жэуап езымытам, яни кӏуэуэ абыкӏэ нэмэз зымыщӏам, нэмэз иӏыххэкъым абы жерикӏи. Яни нэмэзыр нэмэз хъунукъым жери. Кӏуэ щхьэусыгъуэ иӏэмэ, абы и ӏуэхур нэгъуэщӏ жиӏэу. Мыдкӏэ сахьабэхэм ятеухуауэ Сыт къакӏуэр жыпӏэу щытмэ, Ибн Масӏуд, радиаллаху анху, и псалъэ щыӏэ. Пщэдей хуэдэм Аллахь Тэхьэлам и пащхьэ муслъымэну ихьэжыну хэт хуейуэ щытми, жи. Абы хэт щӏэхъуэпсми, мы нэмэзхэм азэн къыщыджэм и дей нэмэзхэр ирехьэлӏэ. Нэмэзхэр ирехьэлӏэ. Аллаху Тэхьэлам фэ фи бегъымбарым суннэт гуэрхэр къыхуитхащ, ани тригъэува, ахэр ахэм тету щытмэ, цӏыхур узэщӏа мэхъу, гъуэгу захуэм теува мэхъу. Фэ фыкӏуэрэ мо зи унэм нэмэз зыщӏым хуэдэу фэри фи унэм фыщӏэувэжу фщӏыуэ щытмэ, жи. Фи бегъымбарым, алейхи сэлату уэсселам, и суннэтыр фыбгына хъунущ. Абы и суннэтыр фыбгыну щытми, фыгъуэщэнущ. Дэ, жи, бегъымбарым, алейхи сэлату уэсселам, и зэманым ди жэмаат нэмэзым зы цӏыху къыкӏэрыхуу щытакъым. Абы къыкӏэрыхури, зэрымунафикъыр ящӏэу ауэдэу щыт цӏыхуращ. Уеблэмэ, жи, цӏыхур цӏыхуитӏым я зэхуакум дэту къашэти, жэмаатым хагъэувэт. Яни е сымаджэ, е нэгъуэщӏу земыкӏуэфу, абы щхьа цӏыхуитӏым я зэхуаку къашэти, жэмаатым хагъэувэт. Яни ауэдизкӏэ хуэсакъхэт я жэмаатым и ӏуэху. Мыдкӏэ а жэмаату нэмэз пщӏыным хэлъхьэм уегупсысу щытмэ, ара узыхуэкӏуэри акъылкӏэ. Псом япэрауэ, Жэмаату нэмэз щыздэпщӏым и дей муслъымэнхэр нэхъ зэбгъэдоувэ, зыкъуоувэ, нэхъ зэролъагъу, яни я зэхуакум нэхъ лъагъуныгъэ дэлъ мэхъу. Етӏуанэрауэ зэроцӏыхухэ, яни жэмаату щыздэпщӏым и дей уи ӏуэху зэрощӏэ, абы къищынэмыщӏауи зыгуэр хамэу, Яни япэм къыбдэзыщӏу щымыта гуэр къыпхыхьауэ плъагъуу щытмэ, цӏыхухэр щӏоупщӏэ. Щӏэупщӏа иужькӏэ къащӏэну. Уеблэмэ а щӏэупщӏа уи ӏыхьлыуэ, уи благъэу къыщӏидзыжынкӏэ хъунущ, ща. Уи ӏыхьлыуэ, уи благъэу къыщӏидзыж щытмэ, ӏыхьлыгъэ благъагъэ кӏэлъызепхьэну. Зыгуэркӏэ хамэ гуэрмэ, гъуэгу тету щытмэ, абы икӏи, абы и цӏыхугъэ кӏэлъызэрахьэ динкӏэ. Мис ахэр пщӏэну жэмаату щыпщӏым и дей. Ещанэрауэ, жэмаату щыпщӏым и дей, муслъымэн диным а дамыгъэ хуэдэу иӏа нэмэзыр хэбгъэща мэхъу, цӏыхухэм яхэбгъэӏуа мэхъу. Амырауэ цӏыхухэм дэтхэнэ зыми и унэм нэмэзыр щищӏыжу щытмэ, а нэмэзыр зиӏысыр цӏыхум къащӏэнукъым тэмэму. А нэмэзыр псоми ялъэӏэсын хуей. Еплӏанэрауэ, муслъымэнхэм я къарур къолъагъуэ жаӏэ жэмаат нэмэзым и дей. Гупу мэжджытым щӏыхь, гупу къызэрыщӏэкӏыжу ялъагъум и дей къащӏэ муслъымэнхэм я зэхэтыкӏэ. Етхуанэрауэ, зыгуэр зымыщӏэ, ани нэмэзым и щӏыкӏэм теухуауэ зымыщӏэм къещӏэф, жи, жэмаату нэмэзыр щащӏым и дей. Абы къокӏуалӏэри, имам зэрищӏым хуэдэу е цӏыхухэм зэращӏым хуэдэу ящӏ. Ещӏри, абыкӏэ зрегъащӏэ и нэмэз щӏыкӏэр. Еханэрауэ, узэрызыкъуэтын хуейр, е мы дунейм муслъымэну тетыр зыуэ щытын хуей-тӏэ. Мис а зыр а жэмаат нэмэзым и сурэт цӏыкӏу хуэдэу щытщ, яни абыкӏэ къыбогъэлъагъуэ. Цӏыкӏуу къыбогъэлъагъуэ муслъымэн псор зэрызыр, япэ зы цӏыху иту, ар уи имаму, абы псорикӏи едаӏуэу. Ебланэрауэ, цӏыхум а жэмаат нэмэзымкӏэ зегъасэ езым. Яни япэрауэ и уэхътыр егъэпсыф абыкӏэ. Гъэпсауэ щыт и махуэр. Модэ уэхътым дей модэ нэмэз мэжджытым сыкӏуэну сыкъэкӏуэжын хуей. Модэ уэхътым дей модэ нэмэз жиӏэу. Акӏэ нэмэзым теува иужьи имамым зэрищӏ модэ къэпсу щӏидзэмэ щӏидз, ехмэ удех, къыдэкӏуеижмэ къыдэкӏуеиж. Мис ахэм зригъэса иужькӏэ цӏыхум зы хабзэ гуэрым тету мэхъу. Шыӏэныгъэ жыхуаӏэр нэхъ йос. Абы адэкӏэ мэлэӏичхэр яхуэдэщ, жи, нэмэз зэращӏ. Аращи, мэлэӏичхэр абыхэм зыбогъэщхь. Нтӏэ ахэр фӏы, хъер теухуауэ абыхэм хуэдэ щыӏэххэкъым мэлэӏичхэм. Мис абыхэм зебгъэщхьыныр ар ӏуэхушхуэ. Зыгуэрми жиӏауэ, цӏыхуфӏхэм дащымыщми, абыхэм задогъэщхь. Ахэр фӏыуэ долъагъу, жиӏэ зыгуэр. Абы ухущӏэкъун хуейщ щыгъуэ икӏи. Мыдкӏэ а жэмаат нэмэзым къигъэлъагъуэхэм щыщ муслъымэн псорикӏи зэрызыр, зэрызэхуэдэр. Псори зыбгъэдэувэри зыдащӏ нэмэзыр, къулейри, къулейсызри икӏи. къулыкъу зыӏыгъри къулыкъу зыӏыгъым едэӏуэжыр икӏи. Тэмэм? Абы адэкӏэ абы хэтыр зыгуэркӏэ е тхьэмыщкӏэ яхэтщ, е сымаджэ яхэтщ. Мис ар икӏи абдежым дей къыщыпщӏэнур. Уэ мэжджытым нэмэзыр епхьэлӏэу щыщытым и дей зыгуэр къамыкӏуэ хъууэ щыщытмэ, а къакӏуэу щытахэм щыщу къыбощӏэ занщӏэу ущӏэупщӏэну ӏэмал имыӏэу, сыту пӏэрэ къыщӏэмыкӏуэр жыпӏэну. Армырауэ щхьэж и унэм нэмэзыр ищӏыжу щытмэ, зыми зыри щӏэупщӏэжыну. Ауэдэу дызэрыщытыр икӏи. Мыбдежым деж щхьэусыгъуэ щыӏэ. Е нэсихьэ жыхуиӏэр цӏыхум къакӏуэкъым и щхьэхынагъэм къыхихыу. Мис абдежым дей икӏи абы уеущиену, ар къэбгъэушыжыну, мис апхуэдэ лэжьыгъи блэжьыну апхуэдэ щхьэусыгъуэ утыкум илъ мэхъу. Ауэ абы и купщӏэр жэмаат нэмэзым Аллахь Тэхьэлам псапэ къуитыжыным ущыгугъыу, Пейгъэмбар алейхи и суннэтым утету, ара нэхъ и купщӏэ нэхъ нэхъ иныр, ара нэхъ уигу къэкӏыныр икӏи къэкӏын хуейр икӏи мыбы къыщекӏуалӏэм и дей. Абы къищынэмыщӏауэ а жэмаат нэмэзым теухуауэ пхужыӏэнур япэм муслъымэнхэр зэрыщытар уигу къокӏыж. Жэмаату нэмэз щыпщӏым и дей. Яни, уэ уимаму щыщытмэ, Пейгъэмбар саллаллаху алейхи уэсэлэм имаму муслъымэнхэм япэ иту зэрыщытам, мис ар уигу къыбокъэкӏыж, уэ ауэдэу ущыт хуэдэу уи нэгу къыщӏэгъэхьэ. Имам иужь иту щыщытмэ, Пейгъэмбарым саллаллаху алейхи уэсэлэм иужь иту щыта сахьабэхэр уигу къэгъэкӏыж. Ахэр абы иужь иту зэрыщытар. Мис ауэдэу, мис абыхэм я гъуэгум дытет, ахэр зэрыщытам хуэдэу дыщытщ жыпӏэу, мис ар нэгу къыщӏэбгъэхьэу щыщытмэ, куэдкӏэ уи нэмэзми псэ нэхъ къыхыхьэжыну. Итӏани япэм щыӏахэмрэ иджысту щыӏэмрэ нэхъ зэпыщӏа хъунурэ, итӏанэ адэкӏэ нэхъ ущыкӏуэтэжыну. Щӏэныгъэлӏ гуэрым зэрыжиӏауэ, а япэм щыӏахэр езыгъэфӏэкӏуара иужькӏэ щыӏахэри езыгъэфӏэкӏуэнырщ. Ахэр япэм щыӏахэр япэ изыгъэщар, ахэр псоми я щапхъэу зыщӏар мис ауэдэ гуэр щыпщӏэм и дейра, уэри ауэдэ ущыхъужынур, нэгъуэщӏ зыгуэр къыщыбгупсысым дейра. Ара Тхьэм жиӏэу щытмэ, адэкӏэ а жэмаатым и зэхэтыкӏэ Тхьэм теухуауэ къэкӏуэнущи ар дэрс къакӏуэм зэпкърытхын Алыхьым жиӏэу щытмэ. Упщӏэ фиӏэ зыгуэр? Ар къэкӏуэну сэджыдэ сэху жыхуиӏэм дей. Мыр уаджиб. Макъкӏэ жыпӏэнур макъкӏэ жыпӏэнур уаджиб. Щэхуу жыпӏэнур щэхуу жыпӏэнур уаджиб. Абы утекӏамэ, уаджиб гуэр къэбгъэнази, сэджыдэ сэху пщӏын хуей кӏэщӏу ара. Например, шэджагъуэ нэмэз сщӏыу фардыр си закъуэ сщӏыу щытмэ, рукуум сыщикӏыжыщтмэ, сухь жыпӏэн хуей. Тэкбирхэри. Жытӏаӏэ. А? Сщӏэкъым сэ ар и щхьэусыгъуэ абы. Ауэ пщӏымэ нэхъыфӏщ жери къокӏуэ. Нэгъуэщӏ зыгуэрым зэран ухуэмыхъуну щыщытмэ, макъкӏэ пщӏымэ нэхъыфӏурэ уи нэмэзыр. Абдежым де зэхэпх жиӏэм къригъэкӏыр мыхьэр зыри темыту а япэм минаретхэм е унащхьэм дэкӏуейуэрэ къызэрыкӏыу щытам, мис а и макъыр зылъэӏэс хабзэм хуэдиз ара абы къищтэр. Дауэ жыпӏа? Абы и гугъу тщӏата? Пщӏэжра? Хэт зыщӏэжыр? А? Къурӏэн пӏыгъыу Къурӏэным нэмэзым укъеджэну? А? А? Э. Кӏуэ, фэрд нэмэзхэр пщӏы хъунукъым абыкӏэ. Ауэ нафилэ нэмэзхэр е тэрауихь хуэдэхэр, мис ар ягъэ кӏынукъым, жаӏэу щыӏэ языныкъуэхэм. Ара? Зэхэтхам и сэбэп Алыхьым къыдигъэкӏ, ари псапэу Алыхьым къыдитыж. Саллаллаху ва саллам аля набийна Мухаммад, вальхамдулиллахи раббил аламин.